Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer kurluf-eu garkawv mae. Dzeurlar ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer kur-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf-eu taefmae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur kamr shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq-anr, mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, ngaq-euq zaq pyeuflarni maeq-ir laer khaertaq yaf-eu lof-aer, khoertaf nar, ghaqkhaer deuq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf maeqnaeq ir-awr, Miqyaer zaq pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, iqnan aqduimaf khawf, Yeqsur Kali nae kur-euq tsawrhaq mirnae, tsawrjeuq tsawrca khoer-euq lafkhoer anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Yawsanr Miqyaer khawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiqzaq khoerghaq kur-eu mae. Yagaq-eu tsawrhaq deuq lar-awq laer aqcawq-anr khawf kurluf-ur. Ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr bilar-awq. Dawrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar-anr bidaef-eu ircuf yawf ngaef-aer dawrlar luf-ur laer aer-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mqtav-anr byacaevni panmaeq-awr, aqyawf-euq kuiyar lafyar-anr mq tiqbyan ni byaqtaq-euq mae. Nan dovle ngae panmaeq luf-awr, yawqmir navluf maeqpov luf-eu mae. Dawq tiqdawq-iq maqngaeq dov-aer tersar manr-eu maqya gaq khawf, mirkhanq doeni hawrtaf hawter dov-awr, mqdzer mirdzer gaqkeuv-eu mae. Nanrma mqtav bijav-eu laer Miqyaer nae nymr tsovnaeq-euq mae. Miqzaq laf-euq zaqyo lof-aer yorceuvni tsoeqdov laf-euq mae. Mqdzer-anr dovdanq baelar-awr, mirdzer keuvni ir ghae-eu mae. Yawf-euq yawshaef lanr duidui gar jur yaf nya-eu jeq maqjav-a. Miqyaer mqbae mirbae bae-eu tiqnan nae maq hawmawr nya-eu jeq pyeuf-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq khawr-eu, aqyawf mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-eu mae. Aqjox-aer siqduq mawrduq lar nya-eu nga laer aernar, aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr maqcaevler ni, ngar nawmaf jawrgar pyaeq ghae lef-awr, yawhaiq jeq mr-eu byaer-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr-awq laer bi aer le-euq ma. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq khawr-eu, ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq mirkhanq heu-euq lafkhoer, nawmaf daefdav jawrdav lef nyani, Miqyaer nuideuq-anr uqduq taqtanq laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq nawmaf-anr yawkhav khav-aer maeqnaeq ghaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-euq naqbawr-anr ngaq-euq dawq maqanr ler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-euq aryamq mirtsaq heu khoertav doeni jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq khawf tiqkawv mae. Miqyaer kurluf-eu tersar, Miqyaer-euq gar mr yaq pyeufluf-eu tsawrjeuq yawqjeuq yawqna luf-eu lafkhoer pyaeqhaw taq-awr, bimanr gaq bi aer gaq luf-eu khawf, naqbawr-anr maqgaq ler-a. Yawhaiq jeq myaqlar duidui, lavcoeq lavcawv-eu jeq myaqlar duidui gar taef-aer yamawr-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf-aq, Kali-euq danyar ngaeq yaq tmr yaq geufluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr, nawmaf-anr shaqjuq luf gar dur mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-euq gar mr yaq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq gar mr yaq-euq lafkhoer jawr-awr dawq ngaeq-eu mae. Teumirnae, nawmaf khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, ngamaf nae nawmaf-anr maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer nawmaf-anr kur-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr nawmaf yanya ni, Miqyaer nawmaf-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawmaf-aq, tserdov-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bi jamaeq-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr tserdov-euq mae. Aqyawf nawmaf-anr yawzanr lafkhoer jawrgar nae kurdov naeqlaf-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Yawbae-aq, nawmaf Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq nymq-mr-aq, aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawbae-aq, nawmaf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr nawmaf maqsiq nya. Aerkhawf, aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, jan-eu deuq-aq, aqyawf-anr jan-eu mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kur-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar maqdaef dovle minav-aer nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq nae ngaq-anr tserdov ghaq-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq ngaq-anr kur-eu mae laer aer-eu mae. 2 Termorseq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui nae mr-euq shar-euq jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu maqngeur-a. Aqyawf nae noeqtaq-eu jeq khawr-eu, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bipyeuf lar-eu mae. Mq khawr-eu mir maqsheu le minav-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr guiqlanq yawdzanr khoer biftaq lef-eu mae. Teumirnae, guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi oe-eu lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khoer byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Shir-eu jeq-euq baoq-anr aqyawf lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq panmaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-eu jeq maqya bicaev-ir ni, aqli khoer nyiq li lafkhoer tiq li-anr tserdov-eu gharduq Miqyaer laeqhmq taq-euq mirnae, aqyuif ghaq aqnyir ghaq-euq zaqkhav yageuf taef-a laer, Leqbaerkaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf nmr maqdaef le minav-aer nae, Miqyaer Leqbaerkaf-anr aernaeq taq-euq mae. Maqdaef le minav-aer nae, Leqbaerkaf-euq uqma lafkhoer piluf ngae nae, aqyuif ghaq aqnyir ghaq-euq zaqkhav yageuf-a laer, uqma-anr piluf ngae nae Miqyaer tserdov ghaq-euq mae. Leqbaerkaf piluf-eu zaq nyiq ghaq mae. Daefdov le baebae-euq ghaq aqyuif ghaq bigeuf-awr, daefdov le shaqshaq-eu ghaq aqnyir ghaq bigeuf-eu mae. Maqdaef le minav-aer nae aqma-euq uqma-anr piluf ngae nae, Miqyaer-aq, aqnyir ghaq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer nae tserdov-euq laer aer-eu-aq, aqyawf kurmawf-eu ghaq-anr kurgar aer-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu laer laeqhmq taq-euq, aqyawf ghawqshaq gaq-eu aqduimaf-euq khoertav saevdav naeqlaf-euq yawshaef khanqsaer khoer khawf, aqyawf bimawr mawf-eu mae. Aqdui-aq, aqyawf nae kurdov taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Yurdav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer taef-aer Miqyaer kur-eu maqngeur-a. Aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu aqdui-anr khawf Miqyaer kurdov naeqlaf-eu mae. Aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr tafler nyani aqdui-anr kurdov-eu Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, nawmaf-anr aqcawq-euq khoertav ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nuima nanqyuni taq-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu muiqdui byan duidui-eu jeq-anr aqdui yanya ni, aqdui-anr kur-eu ghaq-anr aqdui siqnya-eu lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daefnya-eu gharduq, aqdui khar loq-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq aqdui-anr biflaf-euq mae. Khoerlof-aer mrnaeq laf-eu lafkhoer, aqyawf nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaf-eu huiqdui poeqdui dui-eu lafsawq aqdui-anr biflaf-eu mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, mirtsaq heu khoertav jav-eu shiqshaq jir nuikhanr baqdanae luq-ir ser-ir-eu jeq-anr aqdui buq-ir law-ir-awr, Miqyaer-euq yawdaef daef-eu jeq-anr aqdui biza-eu gharduq biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq gharduq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr yanya ni, jan-eu jeq lafkhoer khar ghaenya-eu lof-aer deuvcae cae-awq. Miqyaer aqdui-anr kur-awr, tsawrhaq ghawqmyani maeqshi, aqdui yawqha jan-eu jeq-anr yawqha, aqcawq-euq maeqshi zifdan ni daefmaeq-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-euq gharduq mae. Aqyawf nae sheuqceuv dov taq-euq tsawrhaq-anr aqyawf kur-eu mae. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr tsaqler canrler nyani aqyawf jan-euq mae. Aqyawf-anr tsaqler canrler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Miqyaer nae kur-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq-or, aqdui jan-eu jeq-euq pirma yawhuiq bigeuf-eu laer Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq garkawv-anr sharnoeq hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-euq Aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq geuf ma laer, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf ghawqshaq gaq mawf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqyawf nuima bighanr mawf-eu tsawrhaq-anr nuima bighanr-eu mae. Khoermirnae, marmarni Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq mae laer aqdui siqduq-eu tsaq mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq khawf jan-eu baqdanae, Miqyaer-anr tsaqler canrler nyani Miqyaer janr taef-a laer, Jarlif lafkhoer arhuba nae aertaq-euq jav-eu mae. Khoermirnae, Jarlif dawqkawq khoer-aq, Aqbyaqhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer, nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae guiqlanq ya-eu mae. Khoerlof-aer durni, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni aqyawf lof-aer kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf guiqlanq ya-eu mae. Jan-eu jeq baqdanae kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Hawrseq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23, yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Mirkhanq heukhanq jawrduq lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq deuq yifler-awr bawle yale ni ngar janr ma. Maqgaq-eu tsawrhaq laer kur-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar gaqpov naeq-awr, ngaq-euq tsawrhaq maqngeur laer aer gar, ngaq-euq tsawrhaq ngeur ma laer ngar par kur pov aerpov naeq ngae, nawr ngamaf-euq Miqyaer ma laer aqyawfmaf ngaq-anr kurlar taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq deuq taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeufnya-eu maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu aqdui-anr khawf Miqyaer kur-eu mirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf nae kurdov taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrjeuq-anr taef-aer kurdov naeq-eu maqngeur-a. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr khawf kurdov naeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, aqgeu deuq-a laer aernar, Yurdav tsawrhaq maqngeur nar, yawqjeuq yawqca navluf mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq sarjax khoerkhmq yanrdawq khofdawq-eu maeqnan caw tae-eu deuq-anr taef-aer maqtaf-aer, Aqbyaqhaq lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf tafler ni, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf-anr yawf ngaef-aer bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu gharduq, jan-eu jeq-anr taf-eu sarjax bipyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw aqdui dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Ngar nawq-anr tsawrjeuq ghawqmya jeuq-eu aqda yawdzanr ghaq bipyeuf lar ma laer, Jarlif lafkhoer aqyawf-anr aertaq-euq mae. Dawqma sarjax khoer-aq, Aqbyaqhaq jan-eu Miqyaer-euq maeqshi yawmuiq mae. Shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-awr, maqjav haw maqmawr haw-eu jeq-anr dawq bif-awr bijav lar nya-eu Miqyaer-anr Aqbyaqhaq jan-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Aqyawf-euq huiqdui muiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer aqdui-anr biflaf-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Kali kamq shir-euq baqdanae aqdui yabuq ir-awr, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Aqyawf aqdui-anr khoermyav myav-aer bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf nae noeqtmq taq-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mrbyan-eu gharduq laeqhmq taq-eu, yaftaq-eu jeq aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-euq garkawv khoer-aq, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Kali-anr mq khawr-eu mir khoertav khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf bigawf bibawv ler-eu gharduq pyeuf-eu mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Yawsanr sheuqghae-eu maeqnan daefghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni maqjanr-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-eu mae. Teumirnae, aqdui Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer aqdui kur-eu ma. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gar le, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gar le, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq jeq anaeq ni gaqluf le, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laer tser-awr, maqdanr lar siq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nuishawr nae Miqyaer gharduq laer tser-awr. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr anaeq gar le, shaqzanr khawfni nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq, Miqyaer gaq jeq anaeq ni gaqluf le, tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laer tser-awr, maqdanr lar siq laer ngaq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nuishawr laedzae-awq. Iqnan lirshawr nae Miqyaer gharduq laedzae-awq. Maqzanq teuq ghae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrzanq teuq ghae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrgawr duq-eu jawrluf ma, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nga. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae, tsawrjeuq te-eu duq kaq, Miqyaer-anr siqnya lar ni, tsawrganr bi-eu duq kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr deuq dzawrnaeq kar-eu, kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, meuqtaeq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.